Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na Reeberg ini a distrikti Wanica, dan presidenti Chandrika Persat Santokhi gwe go opo na fosi pisi fu a bow oso proyekti di sa waka abra heri kondre. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki nanga ala sma di ben de drape èn puru a duku di ben tapu a bord di sa tyari a nen fu a proyekti disi. Tapu wan pisi doti fu 63 hectare, dan siksi barki dyari sa meki klari fu bow oso na en tapu. Ala disi psa freida di Donau baka. Fu den wroko di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi ben abi wan taki nanga sabiman. A tapu talmenti ben de a gas nanga oli di den suku nownow de nanga di mu kon na loktu. A taki nanga memre fu a komisi, a stuurgroep, leki fa den taki en, di en kari kon na libi moksi nanga representi fu Staatsolie. Boiti dati, dan presidenti Chandrika Persat Santokhi kari kon na libi a stuurgroep, a wrokogrupu sobun, programa nanga proyekti nanga India. Den disi sa abi a wroko fu luku fa fu seti den moni di leni na India nanga owktu den moni di den fu teki dape. Den dri ministri fu Skowtu Afersi nanga Justitia di kmopo na Aruba, Bonaire nanga Curaçao kon go na Santo Boma, a no fu tan, ma fu go luku fa sani e waka drape. Den tyari den waka lontu ini a presi èn owktu den tyari den waka lontu na ini a command center sobun, a kamra pe yu kan meki kontakti nanga brandweer nanga skowtu nanga ambulance. Owktu den go na a presi pe den e sroto yonguwan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.